twa bisi twamperanye izuba ryoyo ntirigenda rikumenya agahanga aka gataro koko ndagasiga mw'ibarabara no munsi Demani ngira ahubwo ntibahasunitse kuva aho nagiriye Chiamo come una damonza. Super mana yanje. Super. Gatinze ndakuramutse sha. Ni jewe nyene. izuba ari ryinshi sirena nakumenyeye Ndabona uri kosh, urarurumbye. Izuba rirakwira kandi ndakuramutse. umeze neza Yego. sha imyaka myinshi Cyane. wagiye Kanama nagiye ngene gusubunye. imara imyaka myinshi Cyane no kubuze gute nawe. ubona Yesu yarisha abazimusha Aha, Imana yarahinduye ibihe, yarahinduye ibihe. Kukagira ngo akawo ufise akahe. nako ofise Reka, reka. nanavuga kubera ari keza Ruvuye n'amayashi ko mbona kuzu. izuba ni ryinshi n'ukuri mvuye kuri eglise gusenga ashire kabaye n'inkozi ibitabo ngaha ayo mbwira iyo wahora Oya birashobora Bikoroka. gukoroka zana ndabigushira. oya reka niwe vuge ndubitwara Oya ntavyo ntwara bidakubaye. Nubu uracagenda n'amaguru, uracakunda kugenda n'amaguru. n'ukuri ndikundira kamarshe n'ukuri n'amahera ya bisi nari ndayafite Ariko iyuba nayo mahotare. n'ukuri nyine ndikundira kamarshe yena navuye Akamashe none ya majipo none nubu nturaja ku mwanya. gasheri yuko Nabatswe Imana yahinduye ibihe. bisawa gose muratwura bizi ko kwisengera batubwira twambare nk'abami kazi Oya naje nambaye nk'umwamikazi. ayandi makuru wagiye hesi nkikubona ndugusenga ntukiza Oya. byagenze gute None uko mbona uriko urabona ko ntawe nkashobora hajya. ba uri cyasi ndabibona ariko Oya. nibisigura ko utuhindura eglise Oya en fait hari ibibanza umuntu ageramo. Tanko umwanya Imana igushiramwo bigasaba yuko uhindura n'ikibanza wari urimwo. wahinduye Nk'akarorero eh iyo ugiye kuba mu ikiriri wifata nk'abana b'ikiriri nyene. byumva None ubu mba kinanira akatwa. Abyo karibo kuguzobora abinzumba musigaye mbamwo ubuwe. sawa none mbere wahinduye kubera Imana yaguhinduriye ibihe kuri eglise je ko mbona parking zihari wari kuronka aho parking imodoka Amayashu n'amaodor wumva wicaye hajya ntabyo noba nkishobora n'umugabo wanje ntavyo yoba gishobora. ariko Rose wibagiwe vuba Nibagiye igisupe uracafise vya bintu vyawe rero vyo kuzurazura ni vyiza yuko tuviva ibihe tuba turimwo. ndavyumva ariko uribagiye ngene wanukaga kaba Ubu rero kirya gihe ntiwambwira ko ari agakakwe ntavyo wambwira. Ubu rero ubonye ko Imana yahinduye ibihe shiri. kubwira umuntu kugira ngo numukomeretse gabo je sinumva yuko Imana ikugiriye neza uca uhindura ikibanza wasengera mu kubera si kuvuga uko ko naciye mpindura ikibanza ahubwo level Imana yanshizeko ntibihura ntibigi umva Rose ariko vraiment wibagirwa vuba ariko ubonye yuko Imana yakugiriye neza uca ufata decision yo kuva mu isengero kubera Imana yakudugije uri ku yindi level siko vyari bikwiye kugenda rega ku gicaniro Imana yaguhezagiriyeko uciye wumva yuko kubera Imana ariho yaguhezagiriye yuko wohava kandi uribuka neza yuko umwungere wacu igihe uheruka guhura na deception ari we yagusengeye uri kurambwira ngo umugabo wawe ngo ntakikwemera kuhaza umugabo wawe erega yaraza gusenga agashaka kafe akayibura agarondera climatiser akayibura none hagira hari
ariko nibyo ntihari, ariko Imana yaguhezagiriye hajya. Nibisigura ngo twicara ku ntebe z'imbaho Imana iguhezagiye yuko uca ugenda, ahubwo niwe wari kubihindura. Amaklimatizere adahari Imana yaraguhezagiye ikaguhezagira kuri kiriya gicaniro. Ni wewe nyene ubwiwawe wari kuvuga ati ko Imana yamezagiye reka nzare duklimatizere ngaha. Amaodere y'abantu nayo sinuve yuko ariyo yotuma uvaho, kubera iyo usubije amaso inyuma nawe niho wavuye. Rose, nukuri mba numva umengo wibagiye vuba cane nukuri. Haya niho hari isoko y'umugisha wawe. Sinzi rero nari ndengana ndiko ndagenda. Shasufe nukuri Imana iguha umugisha kandi cane gose. Cane gose. Ni n'Imana ibikoze kugira ngo duhure. Vuba nzoza kurondera umukozi w'Imana, umwungere by'ukuri. Urakoze. Ni Imana ibikoze. Oya mugani nitwopfanuka. Dindira gato. Oh man. Izuba ryari ringeze rukuri. Ese nawe yiko yaze kwigera amara. Ese biraciyemwo breve. Ama ngo ndakunda kamasi. Iki kirato kimvune. Mana utwabisi ngira nk'ama dimanche. Ukwezi kose ngira ngo Mana agira ndihire. We Mana ubiko. Araje Mana. Mana ndagusavye yakureyo yose. Rose, urakoze cyane nukuri Imana iguha umugisha isubiza aho wakuye. Mana nukuri ntuze wigera ubura n'umunsi wa rimwe ico kubiba ku mukozi w'Imana. Nawe rero Yesu abahezagiye. Bengiye niyo nta nukuri kiraciye mu kwezi.